Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat, yaitu menggali sejarah adat Luak Nantigo dari Kato Pesako. Sebelum saya membacakan tulisan sejarah adat yang saya tulis, terlebih dahulu saya ucapkan kepada Dusana, semoga selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di like dan di subscribe agar Dusana selalu mendapat sejarah adat yang saya tulis dengan berkesinambungan. Didulang sadulang lai, pendulang ameh timbago. Diulang saulang lai, menggali sejarah adat Luak Nantigo. Dalam kesempatan ini, saya membacakan tulisan saya dari bab yang ke-8, yaitu penurunan gelar pusako adat. 1. Gelar pusako adat Datuk diturunkan kepada kemenakan yang pertama di Luak Nantigo. Sesudah lama tahun berlalu, semenjak menanam dan menegakkan gelar pusako adat Datuk di Ampek Koto, yaitu Pariangan, Padang Panjang, Gugut, dan Sikaladi di Lareh Nan Panjang. Tampuk Tangkai Lareh Nan Panjang, Warma Dewa Datuk Bandarokayo, dan Indah Sudah Datuk Maharajo Basa terus memperluas wilayah dengan jalan Manaruko, sawah-sawah, parak-parak, dan taratak bersama rakyat dalam wilayah Lareh Nan Panjang, arah ke bawah dan sekitar Ampek Koto yang sudah dibuat. Seperti tertuang dalam Kato Pesako Adat. Mujuah indak dapat diraih, malang indak dapat ditulak. Langkah, rasaki, pertemuan, maut, manusia hanya berusaha. Yang menentukan ialah yang di atas juga. Sri Rajo Datuk Suri Dirajo meninggal dunia di Pariangan. Kembali, para datuk-datuk itu berduka yang dalam, karena selama ini, semenjak meninggalnya Rajo Sri Maharajo Dirajo, Sri Rajo Datuk Suri Dirajo sudah dianggap oleh para datuk-datuk itu sebagai pengganti orang tua mereka, tempat meminta petunjuk dan petua. Dengan meninggalnya Sri Rajo Datuk Suri Dirajo, Rajo Dua Selo Sultan Paduka Basa Datuk Katumagungan, dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang kembali berunding dan bermuafakat bersama datuk-datuk yang lain di Balai Nasaruang beratapkan langit, berdindingkan angin, berlantaikan batu di Pariangan. 1. Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai. 2. Datuk Nan Balimu Urang. 3. Tampuk Tangkai Lareh Nan Panjang. 4. Sikalap Dunia Datuk Seri Marajo Nego-Nego. 5. Mambang Sultan. Untuk membicarakan berbagai masalah yang berkaitan dengan meninggalnya Sri Rajo Datuk Suri Dirajo. Pertama, mengenai gelar pusako adat Sri Rajo, yaitu Datuk Suri Dirajo, supaya tidak punah dan hilang begitu saja. Kalau setiap datuk yang meninggal dunia, gelar pusako adatnya juga hilang. Sia-sialah untuk memberikan gelar pusako adat Datuk
kepada para penduduk yang sudah bersusah payah dibuat oleh Raja Sri Maharaja Diraja dahulu. Dalam hal ini harus ada pengganti dan penerusnya. Kedua, mengenai pengganti dari gelar Pusako Adat Datuk ini kepada siapa akan diberikan. Kalau diturunkan kepada anak, masalah yang akan dihadapi adalah: 1. Bila seorang datuk tidak mempunyai anak laki-laki, gelar Pusako Adat Datuk itu akan cepat putus dan punah. 2. Kalau gelar Pusako Adat Datuk itu diturunkan kepada anak, sama saja halnya dengan sistem kerajaan atau kaisar, dan akan bermuara kepada kekuasaan mutlak. Padahal sistem pemerintahan adat berlandaskan kepada budi baik atau moral baik dan kepercayaan. Ketiga, mengenai pengganti dari gelar Pusako Adat Datuk ini kalau diturunkan kepada kemenakan, yaitu anak dari saudara perempuan dari seorang datuk, masalah yang akan dihadapi: A. Gelar Pusako Adat Datuk itu sedikit kemungkinan akan putus dan punah, disebabkan para kemenakan ini tidak akan habis dan punah. B. Gelar Pusako Adat Datuk yang diturunkan kepada kemenakan ini sesuai dengan sistem pemerintahan adat yang dibuat, yang berlandaskan budi baik dan kepercayaan, dinamakan Adat Putih Sundui Basundui, yang berlandaskan garis keturunan melalui ande atau ibu. Kemudian, dalam berunding dan bermufakat di Balai Dasar Ruang di Pariangan itu, gelar Pusako Adat Datuk yang dipakai oleh Sri Rajo diturunkan kepada anak putih Indo Jalito yang bungsu yang bernama Mambang Sutan. Putih Indo Jalito adalah adik kandung dari Sri Rajo Datuk Suri Dirajo, yang sama-sama datang bersama mendiang Rajo Sri Maharaja Dirajo dari Tanah Besar. Kemudian, Putih Indo Jalito diambil sebagai isteri yang ketiga oleh Raja Sri Maharaja Dirajo, sampai Raja Sri Maharaja Dirajo meninggal dunia. Kemudian, Putih Indo Jalito diambil sebagai isteri oleh Indrajati Datuk Jati Bilang Pandai, seperti yang sudah disebutkan dalam tulisan ini. Kemudian, dihimbaukanlah gelar Pusako Adat Datuk itu dipandang pakuburan Sri Rajo Datuk Suri Dirajo kepada Mambang Sutan oleh Rajo Duo Selo, Sultan Paduka Besar Datuk Ketumanggungan, dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang. Disaksikan oleh Tampuk Tangkai Larih Hinam Panjang, Warmadewa Datuk Bandarukayo, dan Indah Suda Datuk Maharaja Basa, dan para datuk-datuk yang lain. Penurunan gelar Pusako Adat Datuk yang pertama ini dari seorang mamak kepada kemenakan, kemudian dijadikan sebuah adat di luar Nantigo. Penurunan pewarisan gelar Pusako Adat Datuk Suri Dirajo ini kepada Mambang Sutan memakai hukum cupak buatan. Sesudah menghimbaukan gelar Pusako Adat Datuk dipandang pakuburan Sri Rajo Datuk Suri Dirajo kepada Mambang Sutan yang sudah bergelar Datuk Suri Dirajo, Rajo Duo Selo, Sultan Paduka Besar Datuk Ketumanggungan, dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang, membawa serta para datuk-datuk yang lain itu ke Pasumayam Dusun Tuo
untuk membuat peraturan mengenai menurunkan gelar pusako adat Datuk yang meninggal dunia karena sudah ada kejadian peristiwa dengan meninggal dunia Sri Rajo Datuk Suri Dirajo, dan para datuk-datuk itu yang akan menyampaikan peraturan adat itu kepada para datuk yang lain dan kepada anak dan kemanakannya. Tampuk Tangkai Lari yang Panjang, Warmadewa Datuk Bandaro Kayu dan Indah Sudah Datuk Maharaja Basa akan menyampaikan peraturan adat itu kepada para datuk dan anak kemanakan di Lareh Nan Panjang, supaya peraturan adat itu sama pemakaiannya di semua daerah luar Nan Tigo. Bertempat di Balai Dasar Ruang beratapkan langit, berdindingkan angin, berlantaikan batu, di Batu Kaswe Bunto, Dusun Tuo. Berunding dan bermufakatlah para datuk-datuk itu dipimpin oleh Rajo Duo Selo, Sultan Paduka Basa Datuk Katumanggungan dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang, dalam rangka membuat peraturan gelar pusako adat datuk yang diturunkan dari seorang mamak kepada kemenakan. Sesudah berhari-hari para datuk-datuk itu berunding dan bermufakat. Alas sama basah dek bahujan, alas sama koryang dek bapane, alas sama sahilih jo samudi, alas sama saciok nan ba ayam, alas sama sadanciang nan ba bosi. Kemudian kata-kata itu dijadikan kata pusako adat. Keputusan yang dibuat dalam berunding dan bermufakat itu adalah: 1. Penurunan gelar pusako adat datuk diturunkan dari mama kepada kemanakan. 2. Penurunan harato pusako nan tigo. A. Harato pusako tinggi diturunkan dari mama kepada kemanakan. B. Harto pusako rendah diturunkan dari ande kepada anak. C. Harto pusako pencarian diturunkan dari laki bini kepada anak. Yang ketiga, gadai menggadai. Keempat, para kemanakan. A. Kamanakan nan didagu nan batali darah. B. Kamanakan nan didado nan batali adai. C. Kamanakan nan dipusek nan batali akabudi. D. Kamanakan nan dilutui dan batali ome. 5. Menanam dan menegakkan datuk tungku nan tigo sajarangan, memakai hukum cupak usali. 6. Menanam dan menegakkan datuk ampek jinih yang pertama, memakai hukum cupak usali. 7. Menanam dan menegakkan datuk bolahan, memakai hukum cupak usali. 8. Menegakkan datuk bapuntiang di tanah tasirah, memakai hukum cupak buatan. 9. Menegakkan datuk mati batungkek budi, memakai hukum cupak buatan. 10. Menegakkan datuk membangkit toreh tarondam, mencabui dan tapaku, memakai hukum cupak buatan. 11. Menegakkan datuk membangkit toreh tarondam, mengombang dan balipek, memakai hukum cupak buatan. 12. Menegakkan datuk barabuat bagonti kumuh basosa, memakai hukum cupak buatan. 13. Menegakkan datuk hidui bakari lahan, memakai hukum cupak buatan. Itulah mengenai
penurunan gelar pusako adat. Akhir kata, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.